المسلمين والمسلمات على خصوصات رسول الشيخ محمد بن أحمد الغزالي وإلى رسول الشيخ بقدر جلاله وإلى رسول الشيخ سبحان المدني وإلى رسول الشيخ مبارك الدنجلي وإلى رسول الشيخ سرد والمني وإلى رسول الشيخ بقدر المنديني وإلى رسول الشيخ سيد بكري المكي بن سيد محمد ستار دميدي وإلى أرواح جميع مشينا ومشيكم أن الله الكريم الرحمن يتبشرهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا من بركته علومه ونفاحته في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik hidayah, diberikannya umur, sehat walafiat, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga dengan sebab nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita ini, kita sama-sama kembali bisa melaksanakan suruhan Allah Subhanahu wa taala, bahkan yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada setiap kita barataan, ialah tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Mudah-mudahan semua apa yang kita laksanakan ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, jadi simpanan keselamatan kita dunia wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Beberapa minggu yang lalu kita menyebutkan tentang kelebihan-kelebihan bersalawat kepada Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Banyak hadis-hadis, banyak aqwal daripada ulama-ulama yang membicarakan tentang kelebihan kita bersalawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita membicarakan selanjutnya adalah syair tentang takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ujar muallif, taqwal ilahi madaru kulli sa'adatin wa tiba'u ahwa ra'su syarrin habaila. Artinya takwa kepada Tuhan itu pokok dari setiap keberuntungan, dan mengikuti hawa nafsu itu pokok bagi segala keburukan, tipu daya syaitan. Jadi modal utama keberuntungan kita dunia wal akhirah, ujar Al-Imam Sayyid Bakri Al-Makki rahimahullahu ta'ala, adalah takwa. Bila kita nih paasian lawan Allah Subhanahu wa ta'ala, maka yakinnya insya Allah kita akan jadi orang yang beruntung dunia wal akhirah. Tapi apabila kita kadang maasi lawan Allah Subhanahu wa ta'ala, sering kita mengikuti hawa nafsu, bisikan-bisikan hati, bisikan-bisikan syaitan, bisikan-bisikan syaitan ininya pasti sudah memalingkan kita daripada takwa. Pasti sudah membawa kita kada sembahyang,
pasti membawai kita kada taat lawan Tuhan, maka itu adalah pokok bagi segala keburukan, yaitu mengumpati bisikan syaitan. Maka syukur kita kepada Allah Ta'ala. Makanya jadi tadi bila kita nih kawal menggawi perintah Allah nih maghrib, sembahyang, berjamaah, pulang, ini nikmat dunia wal akhirah. Dapat dunia lebih-lebih akhirat. Ya, bila kita ini menggawi suruhan Allah Subhanahu wa taala, dunia wal akhirah kita disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena nang maatur rezeki kita, maatur kehidupan kita di dunia, ya orang nang menyuruh kita nih. Lalu kita masih lawan suruhan-suruhan sidin tulah. Bila kita tulah masih lawan apa ngarannya kita misalnya dua laki bini toh. Bila bini ini bagus, benar pasian, beres urusan rumah tangga nih. Subuh ada makanan nasi goreng sudah. Yang kalau boleh ke rumah berbau nasi goreng sudah. Punya nasi goreng nggak yang lah. Kenapa kan? Jadi seumur hidup nih laki nih kada tapi mengalok, kenapa beres di rumah lancar aja rezekinya tuh. Kada salang nang menyimpan duit bedahulu Nya kadang binian tuhnya bisa mengambil bedahulu, jadi cupet bedahulu sudah. Karena laki nang ini tadi kada memberi laki nih jadi kada memberi apa ya kada ada pasian. Nah, kerja kaliannya amunnya masih aja kada pang nang bersembunyi-sembunyi sampai dompet diandak di atas pelapon, diandak di atas AC. Disimpan di bawah mana-mana kan supaya bini kada tahu nih. Belum menghitungi duit ada bini simpan. Adanya kayak itu hanya hantang-hantang aja kenapa ya? Bini baik aja. Jadi bini baik itu kenapa? Inya masih. Nah kita lawan manusia bila orang tuh perhatian lawan kita lebih lagi memperhatikan lawannya. Apalagi Allah. Nah itu apalagi kita masih lawan suruhan Allah Ta'ala, nyata sudah kita diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi jalan satu-satunya kita itu supaya beruntung Yazidin hanya takwa lawan Allah. Penjelasan ini permulaan pada maksud dan tujuan disusunnya kasidah ini, yaitu penjelasan tentang sesuatu yang dihajatkan oleh seorang yang menjalani jalan akhirat. Dimulai dari dasar yang menghimpun bagi kebaikan dunia dan akhirat, yaitu takwa. Nah, jadi orang nang menjalani jalan akhirat ini terutama dulu nang dijalaninya adalah takwa. Takwa itu maasi lawan suruhan Tuhan. Takwa adalah ibarat dari melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhi larangan-larangannya zahir dan batin, bersama merasakan keagungan Allah, penuh haibah dan rasa takut daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini jadi ulama. Nangaran takwa itu ya maasi itu aja sudah. Maasi suruhan, maasi larangan. Bila jatuhan gawe. Bila jatuhan jangan. Suruhan itu dalam fikih itu dua aja. Nang wajib lawan nang sunat. Nah, nang wajib kalau kita dalam sembahyang nih mana? 5 aja. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Bila kita beres nang wajib nih iya sudah. Tapi beres bujur-bujur kayak itu di dalam waktunya, jangan sembahyang subuh misalnya, namun sudah orang nang matahari jar anak, antar sekolah aja, hanya buang itahim mata. Jam berapa sudah ya? Jam 7 sudah bahaya. Bayang subuh belum lagi. Langsung aja lagi menghidupi kendaraan, mantarikam belum nak hanya sembahyang ya. Nah ini sembahyang juga, ini pasien juga cuma berlambat-lambat sudah. Kalau sembahyang di luar waktu, ini dalam hukum fikihnya haram sudah. Haram sudah, artinya berdosa sudah, cuma kewajibannya tetap kada gugur. Kalau misalnya sudah tak lewat waktu, ini kada lagi sembahyang, udah jual lewat waktunya jangan. Paraya sudah. Nah, daripada berdosa juga aja. Kada. Bila kita kada sembahyang, tetap kita dianggap tahutang. Nah, jadi sembahyang tetap di dalam waktunya, ya kan? Nang sunat. Nah, kalau nang sunat-sunatnya ini kada terbatas. Perintah Allah Ta'ala kada terbatas. Hendak nang kaya apa aja. Mulai imbah maghrib nih lah sembahyang sampai subuh kada ada larangan.
Nah ada larangan tuh 2 waktu aja. Kalau imbas sembahyang subuh sampai kena lawan imbas sembahyang asar. Nah itu aja nang kada dibulihakan tuh kecuali sembahyang nang ada mendatang kayak itu nah. Kayak sembahyang kipayah misalnya mau ada mau misalnya mayatnya belum dimandi lagi. Ujar nang tukang mandi anu hanya aja mahabari aja. Jadi paksain nih aku imbas sembahyang asar kita nih menggawinya jam 4:30 misalnya ada masalah aja itu. Itu ada keperluan karena. Nah, lain pada itu tuh banyak. Jadi nang sunah-sunah ini kada terbatas. Cuma ingatakan sebanyak-banyaknya yang sunnah kada kawa manyaingi nang wajib. Kayak apa aja tuh kayak itu sudah ujar Imam Ali Asyazili bila orang nih menggawe nang sunat kebanyakan lalu tapi nang wajib tuh syaitan tuh menyuruh. Itu tipu daya syaitan ngarannya. Nang sunat-sunatnya nih, yang ada wajib, nang kan wajib sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Itu dalam sembahyang. Kalau puasa misalnya apa? Nang wajibnya sebuting aja. Ini bulan Ramadan aja. Lalu ada kanakan ngajin tulah kekawanan tuh ya. Puasa mulai bulan Rajab sebulanan sudah. Sya'ban sebulanan pulang. Bulan Ramadan setengah bulan aja beimpus. Napa makan? Rawan lagi jalan udah kering. Mulai bulan Rajab sebulanan puasa. Bagus bulan Rajab itu bagus banget puasa. Bulan Sya'ban tuh bagus juga. Tapi yang paling bagus bulan Ramadan itu. Kayak kita ini kan menghadangi Ramadan aja kalau pindahnya. Nah, tapi pol kita. Nah, beristilah bujur-bujur, dihadang-hadang benar. Ini sehari aja Nabi itulah kita tak tinggal bulan Ramadan. Lalu dibayari setahun. Sehari tadi tuh namanya sal kita. Napanya kan misalnya kamu tapuras itu kan jogging nah. Ya Allah orang bulan Ramadan ini kan tapi gagah benar kalau pacah puasa. Sekalinya sih ini pacah juga minum sirup. Singgah di warung minum imbah hari raya aku juga guru aja menyesal benar ya. Ulun bayari pangranya imbah pokoknya imbah Idul Fitri nih nah. Ulun puasa. Baniat ulun bayar sebulan setahunan. Misalnya juga kan setahunan dibayarinya kada ada sedikit pun jadi bima imbangi pahala nang sehari tadi itu. Nah, jadi ya kita nang kolegon paling kada itu nang wajib-wajibnya barang, nang wajib-wajibnya jangan sampai pacah, jangan maulah-ulah gawian nang kada puasa kan. Ya, jangan nyakawat ya, jangan misalnya bila kita begawi seharian puasa nih, amun sahur sehari aja lapah benar aku aja. Nah, teng tong di atas genting aja begawi nih. Tuh membau banyu satrop ibak digantungan di awak sini nih. Yalah misalnya lalu pacah puasa 6 hari ulunnya kada puasa aja. Kayak apa begawian kada begawi tiar anu benar ya. Itu kita ya tadi karugiannya tetap kada kawanang anu apa namanya itulah kada ada karinganannya kewajiban tuh. Urusan dunia tadi tuh. Pada heran gini pokoknya omanya lah ikan jangan memaksa aku begawi bulan puasa nih. Kita seadanya aja. Kelanggaran aja sudah buka puasa sudah. Atau ke masjid, insya Allah ada aja bubur ayam, ada aja kurma macam-macam. Ayo aja banyak, pokoknya kita tahun ini beribadah aja sudah. Tahun tadi sudah dibunguli dunia sudah. Ada kota tarawih, yang orang kawai tarawih berapa hari pangjar. Begawi pang sudah demi untuk nang urusan-urusan dunia aja kita nih misalnya nih. Nah rugi kita. Jadi polakan dah. Pokoknya kita orang nukar baju hanyar kita tahun ini marah baju seadanya aja. Yang penting kita bujur-bujur puasa. Menang kita itu kada kalah itu. Menang di akhirat walaupun di dunia kelihatannya ada tapi para jakian. Nah, tapi itulah kewajiban ngarannya. Nah, itu nang wajib-wajib. Nang dilarang pang dua juga, nang haram lawan nang makruh. Nang haram jangan digawe. Nang makruh ya munnya kawa jangan digawe juga. Nah, yang sudah. Cuma nang makruh-makruh ini nih yang kita diremehkan juga, jangan diistiqamahkan juga. Ya karena makruh itu jar Habib Muhammad apa yuk dibenci Tuhan karena katuju, cuma sekadar ancaman aja tuh nah. Lah, jangan lagi lah ya. Tapi masih menggawe nah. Ya, amun nang haram tuh ya malipak kayak masing ini aja. Nah, itu haram tuh dah. Nah, jadi kalau orang salafus saleh, orang nang makruh yang kada digawe orang, apalagi nang haram. Ada kita tak anak-anak bisa juga haram tegawi. Misalnya kan tak kawan kah membawa apakah misalnya. Nah jadi
urang nang maasi lawan Allah Ta'ala itu ngarannya takwa bahasa Arabnya. Zahir dan batin pulang. Nah, sambil kita merasakan keagungan Allah Ta'ala. Bahaya, artinya Tuhan nang ini malarang, menyuruh nih kadainya nang kayak kita pang menyuruh malarang wara. Bila Tuhan menyuruh, Tuhan gak ada gagayaan. Mesti ada nilai pahala yang sudah disiapkan. Ya surga ngarannya. Ya kan? Bila kita nih kada masih manggawi nang haram, Tuhan kada gagayaan juga. Masuk neraka ujungannya. Berdosa dulu. Nah nilai-nilai dosa tuh ada hitungannya. Nang haram lain, nang makruh lain. Cuma sama-sama pada ini membawa ke dalam neraka. Nah jadi kita bila melaksanakan perintah Allah Ta'ala ini, kita bujur-bujur. Nang kedua kita andak di situ rasa desa bujur Allah menyuruh aku. Dan kada ada gegayaan ini. Sehingga apa ngarannya? Bila kita kau menggawi perintah Allah nih, tuntung menggawi, Masya Allah, Alhamdulillah. Kenapa ya? Kawa kita menggawi. Berapa banyak orang yang kada kau menggawi perintah Allah Ta'ala, kita kawa menggawi nih. Nah, upahnya sudah disiapkan Tuhan. Biar pian kada sampai niat-niat misalnya aku supaya dapat ini, supaya ini, supaya ini. Kalau usah kan, tulak-tulak kita gawi perintah Allah Ta'ala nih. Tuhan tahu aja napa kehendak kita tuh. Tuhan tahu aja keperluan-keperluan kita. Ulun Tuhan niat pengajian ini pertama dahulu hendak mesi langgar ya seminggu sekali barang turun mensiarakan Islam ya. Nang kedua pas benar di rumah nih mamanya kadeda aja. Nah, mamanya kadeda misalnya yang nah banyalam salaju minum air misalnya. Nah, yang ketiga apa ngarannya tuh ya tadi aku niatnya supaya apa? Pian sayangi ulun supaya hajar ulun kabur, supaya ini, supaya ini, supaya ini, supaya ini. Sambati aja misalnya, kada usah disambat kan. Jadi aja sudah. Apa yang kita maksud itu Tuhan tahu lagi pada kita lagi. Yakin lagi itu sudah. Nah, jadi itu ngaran takwa aja sudah. Tapi takwa ini ya ulama itulah dasar bujur Allah lang ampun gawi lawan diri kita nih. Jadi kita kada kau juga sombong-sombong, kau wae aku sembayang tuh hajar. Apa bang jam maghrib tuh aku apa saja jam 5 kan aku sudah ada di rumah sudah ya. Mun Tuhan kadang memberikan taufik hidayah biar jam 5 tuntung gawian tetap ya kada turun. Nyelarang apalagi ngaran haji taufik misalnya. Taufiknya haji ini pada para haji ini sudah disambat haji taufiknya ya Allah. Ada tuh jalannya nih benarnya nih. Taufik insyaallah ya Allah nah dapat taufik. Jadi bila orang tuh lah kawat turun itu iya sudah itu luar biasa larang harganya karena ibadah-ibadah ini amun kita kada ditolongi Tuhan kada kau gawi. Nah, hari ini kan Tuhan kada turun ya biar kita santai di rumah jadang bini itu nah orang pengajian malam ini masalasan nih guru pengajian pinanya tuh libur ngantuk mata nasano nah awak lapah nanya ada ya kada kawai. Nah cuma biar kita lihatakan kayak itu terus sampai ke Tuhan kita kada kawai terus saya. Jadi taufik ini orang tuh berusaha, nah berjalan, berwudu, melatih dibuka jendela tuh, nah dibuka dinding, nyaman orang melihat laluan, tulakan sembayangan. Ini bila orang turun pengajian bakunci rumah, pagar dikunci, kayak memang dasar kada hendak dapat hidayah kayak itu nah. Nah, makanya kita aja, mungkin kita nilai pindah koler sembahyang nih, paraki rumah parak langgar, paraki rumah parak guru misalnya, ya paling gak kita rencak melihat ini mudah-mudahan, naik, kau menuruti. Nah, tapi ada juga orang nang parak langgar berjauh, ya Allah, muyak seorangnya, ini bilang seben malam bacaraannya, alhamdulillah pada masjid lagi intinya, misalnya telah, nah itu dia sekadar kawas, dia tunggarannya orang tak tutup. Tak tutup hati itu asbabnya dosa. Bila kebanyakan dosa, kada nur nih kada bercahaya, kada tembus lagi sudah. Nah itu dosa apa kada tahu itu. Nah, berkata sebahagian ulama, takwa adalah bahwa seorang hamba itu menjaga diri dari apapun selain Allah Ta'ala. Ini makam nang tinggi lagi, nangaran takwa itu ya ulama. Pokoknya orang ini kada mau menggawi sesuatu nang selain daripada perintah Allah Subhanahu wa taala. Bila Tuhan kada menyuruh kada tuh Bang. Bila Tuhan melarang biar siapa aja menyuruh kada tuh Bang sudah.
Itu takwa bujur itu. Sembahyang waktu azan sekalinya bini bebaju begincu sudah. Ya lah, ayo milih nama nana ya lah. Bebaju juga berkopiah. Jadi nang bini kemana nih? Jadi kan dana. Nah sudah begincu-gincu sudah aja. 5 menit lagi azan ya lah. Tuh orang azan parak dah. Mulai dahulu pian tuh kayak itu taros. Ulun sekali-sekali aja menyuruh. Umas tumat ya kena sembahyang zuhur ini panjang juga waktunya kena jam 2 Mbak. Ulun ini tutup toko kena najar. Nina ulun nak apa baru tumat teh. Misalnya ya lah. Kada aku nak sembahyang dahulu. Oh bini malah pas saya pokoknya libur seminggu pian ya. Nah, ayo telakan nak ada jadi dah. Ayo dewen. Misalnya tuh yang kayak itu tahan. Itu kan perintah anu nih. Allah bila Allah nama nyuruh jadi bila lain pada Allah ada kita kada kawal lagi nama kamu kasih itu lagi Allah. Tahu pian sama ham juga kalau jelas. Cuma ya tadi bang kita maklum makan ya Allah di mana ini aja kawah aja kainnya apalagi hari muru hari hujan ya Allah nah kada kawah jangan dipaksa-paksa tutup juga kalau aja salahkan jadi bini itu pian bah bilang nang guring bebaju besalawar tuh palingnya bini pian nah kalau terus dan sebahagian mereka berkata jadi ari takwa nang orang nang tinggi nih lah itu orang tuh bujur-bujur inya menjaga diri bila selain Allah kada. Nah, bila Allah namanya roh digawinya langsung lubang sudah. Dan sebahagian mereka berkata barang siapa yang mengingini takwa yang sebenarnya maka hendaklah dia meninggalkan dosa secara keseluruhannya. Ujar ulama nih pulang barang siapa yang bujur-bujur takwa maka hendaklah dia meninggalkan dosa secara keseluruhannya. Kawalah kita lah, mulai bangun guring tuh, sampai guring pulang, kawalah seharian tuh, kada menggaya dosa, karena nangaran takwa lawan Allah nih ya takutan lawan Tuhan. Kada wani kalau ini baga ugawi lalu berdosa, Tuhan sare kena sehariannya kada ada menggaya dosa. Nah itu tuh jadi bila kita nih lah anak mudah menggawi perintah Allah nih jangan tapi ada dosa karena bila kita ini apa ngarannya banyak dosanya kita lah misalnya adalah sembahyang zuhur, sembahyang asar, sembahyang maghrib, sembahyang isya bila nih lah mulai maghrib nih sembahyang maghrib tadi menghapus dosa lalu mulai maghrib nih kan duduk aja sini ya Allah kita mendengar pengajian nih pas sembahyang isya nyaman benar tapi bulik jaka rumah membuka HP mulai melihat sedikit saja. Nah, duduk aja istiqamah lagi nah. Kadang-kadang panggilan Isya nih itu tuh lah, pada setumat saja nih waktunya sejam aja pas sampai Isya ngalih benar. Ada aja alasan apakah kada mau langsung kada mau. Kenapa ya? Karena ada secoret dosa sudah didapat. Jadi dosa nang ininya memberati kita. Orang tuh guring bahasa bengisan ya lah misalnya kada ada gawian yang kada baik nih maksiatnya kada ada subuh pian pasti sudah kadang jam 4 terbangun sudah wudu lagi sana matik tasbih lagi sudah ya kala nah bini sakayanya bangun juga kenapa bangun song-song aja hendak biasa pulang aja nah misalnya tuh ya lah mudah aja gawian-gawian nang kayak itu nang artinya karena kita kada ada beban bahkan ujar Imam Hasan Basri rahimahullah ta'ala bila kita nih berat daripada melaksanakan perintah Allah awak nih kabaratan itu jasidin tahu lah kan bahwasanya kita tuh diikat oleh dosa diantaranya dosa bepandir kadada maknanya bepandir kadada tujuan kita nih bepandir misalnya malam tuh berkikisahan sambil jaga malam misalnya atau kalau dosa aja dukan lalu kadada faedahnya pandir kita nih itu lalu ngalih ya sampai yang tahajud ngalih biasanya aku sampai yang tahajud aja parah dosanya ada padahal dosa kita tuh bepandir warai pandir nah kadada maknanya ya menjaga daripada dudukan wara misalnya nah
Latih aja ngalih itu kita. Tapi mun nyanang menyambati orang kemudian pulang, wah itu bisa parai sampai yang subuhnya bisa parai. Makin berat lagi ikatannya tuh. Nah, jadi dosa ini intinya sedikit gan berat, apalagi ganal. Ya banyak kiai kita nang ini diantaranya duduk di sini ini kita niatnya menghapuskan dosa. Ya Allah, tulak bila kita nih ujian Nabi itulah tulak nuntut ilmu itu dosa kita ini dihapus oleh Allah. Berjalan, angkat batis, turun batis ini menghapus dosa. Baudu menghapus dosa, sembahyang menghapus dosa. Nah itu pang orang beriman, orang Islam itu walaupun dia banyak dosa tapi penghapusnya banyak juga. Nah itu untungnya nangalih inilah dosanya banyak penghapusnya kada berisi. Nah tuh dah sudah ngalih itu bang. Kada nang bujurnya lagi nang dipendidikan guru itu sudah amun kita kebanyakan dosa itulah semuanya salah berataan. Padahal membaiki akan seorang tuh. Aku pulang disambeti ini jangan mulai dahulu sih ya. Pada orang kan menyambeti sih enggak ya. Secara umumnya merasa asam janara ya Allah. Merasa bujur tuh berarti. Nah, jadi takwa nang sebenarnya itu jasidin meninggalkan dosa keseluruhan. Ya kayak bulan puasa tuh, biarnya Allah bulan puasa tuh. Bulan puasa tuh kita sembahyang tarawih, sembahyang subuh, puasa, pulang mah nyamannya. Nyamannya sembahyang tuh nyaman benar. Kenapa gue udah sembahyang tasbih kayak kita aja? Ayo lo numpat jangan mau dibawa, mau ngerajin bulik, mencapel hilang orangnya. Tapi bulan Ramadan tuh kenapa? Maka kita ringan beribadah karena memang dosa kada banyak. Dosa kada banyak. Orang kada rame lagi sudah. Anak makan warung tutupan ya Allahan. Bioskop tutupan. Jablainya bakar rudungan wah ini sudahnya. Habis sudah di situ dihancur orang rumahnya pinanya diambalat situ lagi sudah. Nah, ambalat. Bulan lalu dia yang nganggang tuh ada tuh laluan wah ini hancur orang. Nah, jadi bulan Ramadan kada ada lagi sudah nang dosa tuh kada banyak lagi sehingga ringan benar. Mengaji bila pindah duduk, mun rajin kita mun kada bulan Ramadan bila nang hapin bilang ada tertinggal tuh pernah. Ada terus. Bulan Ramadan lah terjadi lalu membuka ke Quran aja. Maniop berdebu ya. Berapa alhamdulillah aja sampai ya setengah barang tahun ini ulunnya. Nah, ini berapa 20 juz dapat misalnya. Nah, tak buka hati anak beramalan tuh karena dosa ada banyak. Tapi kalau dosa banyak mah parah itu bang sudah. Nah itu. Jadi kadang kawa kita remehkan. Jadi hendak takwa nang bujur-bujur itu mesti dosa dikurangi. Bukan nang menyambat tidak ada berdosa sama am juga ya sama am ya cuma ya tadi tuh bang pelajarannya nih kayak ini nih. Dan berkata Nasran Bazi ngaran Zidin rahimahullah ngaran orang nih lah. Barang siapa yang melazimi takwa maka dia akan rindu untuk berpisah dengan dunia. Barang siapa yang melazimi takwa maka dia akan rindu untuk berpisah dengan dunia. Kalau orang tuh buju-buju takwa kada nyaman lagi dalam dunia ini sudah. Kada menikmati lagi nikmat dunia ini sudah. Orang biar kayak apa aja nukar ini barang ini rumah hanya nih. Ya. Nyaman lawan anak benar sudah bulik sudah. Masya Allah. Rindu sudah. Sampailah sudah pian kasih itulah. Takwa kita nih nang takwa nang bila ujar ieu ulama nih lah bila orang nih nang bujur-bujur takwa nya kata pi hendak lagi hidup nang di dunia nih sudah. Bila aku mah lawasnya. Orang bujur banyak hibak sudah. Hibak isinya ibadah sudah. Kada ada lagi kekosongan. Jadi dunia nih kada rame lagi. Ada kita nih jadi kita kada tapi wani lawan nang mati nih ini kada banyak benar lagi luangnya. Banyak benar lagi. Hutang nang dahulu jangan ada terbayari lagi ya Allah. Nang belum bertobat masih terima Tuhan jakah. Lalu kita nih mau mati pian siap lah aja. Mudahan aku jangan lo mudahan banyak umur jangan sembahyang lagi aja. Aku nak ibadah lagi aja. Nah, kenapa ya? Karena kita merasa melihat orang rajin, kita kada rajin. Ada orang puasa Senin Kamis kita jangankan Senin Kamis bulan Rajab aja kan koler puasa. Ngulikan aja bulan Sa'ban lagi aja apabila menisfu Sa'ban lo bangnya. Mati siap lah pian. Jangan dulu aku aja. Nah, tapi kalau orang tuh hibak isinya sudah ada lagi sudah. Dunia nih kada rame lagi sudah. Nah, berarti ya kita nih belum sampai ke sini pang lagi.
dasar mengakui kita nang ini nang wajibnya. Imbas sudah habis wajib bubar lagi sudah. Jadi kita kayak menjamin benar sudah nang wajib ini pasti diterima Tuhan sudah. Nah, kalau orang-orang dahulu tuh kadewani masih jadi masih banyak maisi mulai daripada Imba Isa sampai subuh orang sembahyang aja, orang bertasbih aja, orang berzikir aja. Mati malaikat datang misalnya, assalamualaikum, pian kami jemput. Ya oke, nah tulak lagi sudah. Kita sabar dulu kena dulu. Nah, cuma jar ulama telah bila kita nih lah ketika kisah mati nih, lalu kita kan kadang mati nih mudahnya itu wajar aja karena mati nang ini kada dibenci lari daripada kematian ya memang itu. Jadi ulama bila kita nih takut apa pian kadang mati, aku belum banyak beramal lagi kayak apa, aku belum nang gesan apa ngarannya ini sembahyang ada sempurna lagi pengajian, makanya aku nih supaya panjang umur nih aku anak pengajian hendak membanyak ini, itu jar alamat orang tuh mati baik. Tapi kalau ditakuni orang pian apa nak mati wah ini kah? Belum, jangan dulu, aku rumah belum beisi lagi, hanya sebuah beisi bini sikungannya hanyar, tokonya hanya sebuah aja hanyar, aku kayak apa, aku kayak naik dulu anakku halus masih, aku mau ada nyaman anak, mau ada kuliahan berataan, kemudian punya sugihan berataan. Nah pikiran kita ini jangan kadewani mati ini karena dunia, ini alamat mati kada baik. Nah kita nih ketakutan mati ini kenapa dulu? Jadi arahkan kepada akhirat. Aku jadi belum lagi, asal ada siap lagi, kenapa sembahyang ada tapi sempurna lagi, pahala ada banyak lagi, ulun kayak apa. Nah itu bagus saja itu. Tapi kalau kenapa pian maka ada aku pian mati aku nah, jangan dulu aku kendaraan sepeda motor aja, hanya belum kar mobil lagi ulun ya, belum lagi rumah ulun masih nangin lagi itu buahnya nah 3, 4, 5 buah, hanya aku mati siapa ya sudah, hati-hati nang kayak itu tuh. Itu juru lama alamat mati kada baik. Nah, kalau bahasa Arabnya su'ul khatimah. Nah, jadi bila kita hendak hidup, hendak panjang umur, niatakan aku hendak menambah iman, hendak nambah ibadah. Banyak lagi kurang itu aja. Pikiran kita nih kemana arahnya? Bila man dunia, belumnya aku tahun ini kan tahun 2024-nya calon bang nah. Mau mati aku udah awal lagi merasa jadi DPR ulun aja. Nah merasa jadi gubernur kayak apa lagi nih? Hendak dunia terus, hendak panjang umur, hendak dunia, itu alamat nang kada baik. Itu ulama ada menyebutkan nang kayak itu. Kemudian, nah jadi orang nang wujud takwa lawan Allah Subhanahu wa taala ini, mereka sudah rindu hendak berpisah lawan dunia. Kenapa? Karena sesungguhnya Allah Ta'ala berfirman, walal akhiratu khairul lilladzina yattaquna afala ta'qilun. Ujar Tuhan, dan sesungguhnya akhirat itu lebih baik bagi orang-orang yang bertakwa. Maka apakah kalian tidak memikirkannya? Ini dalil Quran. Orang nang sudah tinggi makam takwanya lawan Tuhan, dia lebih memilih akhirat daripada dunia. Dunia ini ya tadi, kadang tapi hendak bergairah lagi sudah. Orang bayu sugihan, orang nukar ini, kadang ada lagi. Ini hendak nyalain tuh, ya tadi mah hendak surga tuh bang, sudah menaku matinya mau surga sudah. Karena banyak sudah amalnya nih tuh. Nah, di gitu ini kan dua nih, ya tadi juga belum bang lagi dah ulun kan belum lagi nang ini. Masih anak panjang umur lagi asa kurang aja mana sih, bukan kurang nang ya bini itu cukup aja bang sudah seikom aja. Hendak kain cuma ada kisah orang aja kadang kawan, misalnya tuh yang ngisan orang aja misalnya tuh kadang kawan apa siapa hendak jual kah aja nah ke kade aja misalnya tuh lain ulun nah ada. Nah, dah, ini bagus saja ya, kalau bagus saja tuh lain nang sudah nang kada kau apa, kada kau dipa macam-macam lagi sudah itu lain kisah itu. Satu rasa empat ya lah. Nah, maka apa? Jadi itu orang nang takwa ni akhirat nang dicari-carinya sudah. Kemudian berkata Abu Abdillah rahimahullahu taala, takwa adalah menjauhi apapun yang akan menjauhkan engkau dari Allah Ta'ala. Ini ulah pendapat-pendapat orang-orang nang ahli takwa. Jadi masing-masing mereka ini berpendapat. Cuma intinya tuh paasian dengan Tuhan. Isinya itu kayak apa? Ibadahnya kuat, dosanya kata ada lagi. Itu takwa sudah.
Kalau menurut Al-Imam Abu Abdullah ini jasiden nangaran takwa itu menjauhi apapun yang akan menjauhkan engkau dari Allah Ta'ala. Iya tadi. Gawian-gawian nang maulah kita kada beparak lawan Tuhan, tinggalkan. Lalu bila kita sudah meninggalkan gawian-gawian nang menjauhkan diri dari Allah, lalu kau beparak lawan Allah Ta'ala, kau sembahyang. Ya ini jalan tulah nang bila kita nih begawi misalnya tulah anggaran kena kau sembahyang, dosa. Aku begawi pacah puasa, dosa. Nah itu maksudnya. Amun aku nih mau begawi ini kena kau sembahyang Jumat. Kawai pangpian sembahyang Jumat ya setahun sekali lah. Sebulan sekali kawai aja. Sebulan sekali berarti 3 kali berturut-turut nih aja. Nah, bahalet kawai kalau sembahyangnya. Tetap baik. Jadi jangan sampai gawian kita neng itu mau ulah kita jauh lawan Tuhan. Nah, kalau perlu paraki tempat-tempat nang mana di situ kita parak lawan Allah. Alhamdulillah kita langgar rami sudah ya Allah. Langgar pengajian ada, ini ada, ini ada. Jadi minimal nang kita nang koler-koler nih lah di suasana barang tak umpat suasana kayak itu nah. Coba pian bulik ke kampung situ sunyi langgar di masjid lawan rumah pian tuh 4 kilo misalnya. 4 kilometer. Sembahyang subuh datangilah. Simpur dingin ya. Jadi ini sini gian sembayangan sama aja. Nah, parah ya Allah. Apalagi nang orang hidup nang di daerah non muslim misalnya situ kan ada bunyi lalu udah mulai pasar panas ke atas tuh ya Allah. Nah, hiduplah biar sembahyang sunat, sembahyang berjamaah lah. Deda salatu khairum minan naum. Mik dalam aja orang. Seorang ini sudah tak dalam iman sudah. Ya Allah, jangan nang kita nang di sini aja nampi namiknya kada berbunyi parai. Apalagi desa tadiam di wilayah nang memang kada ada bunyinya. Asli semingguan. Ada orang betakun guru ja, ulun keluarga banyak di daerah dang sanak ada masih nang kada nang kada baik Islam nih. Jadi kayak ulun aja semingguan kada sembahyang jar. Kenapa aja ulun kada sembahyang pian? Inya sini begaduan anjing di rumah nih nah. Di mana ulun sembahyang ya? Jadi dimakan 4 jua anjing. 4 jua jadi sarumahannya di mana lagi ya? Julun pian bu sejadah kina bila kasana bawa sejadah mulai rumah. Marahnya itu coba andak sejadah seorang. Kalau paling mbah wudu di sini di luar situ lagi sembahyang sudah. Tapi tak bila berjalan bakas-bakasnya pulangnya. Nah ngalih kalau nang kayak Tuhan. Jadi kayak pian, ya bila ulun kasih itu aja setengah bulan kada kau sembahyang ya. Jadi kayak ulun aja bayari aja sembahyang. Bayari. Jadi caranya kayak begini ya. Buat sejadah jauh mulai rumah. Yang banyak yang kayak Tuhan. Kita alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah tuh suasana badataan. Jadi nyaman anak sembahyang. Kada denang malarang tuh, kada denang jelen mana kada kawa dedenang kayak itu tuh. Nah, itu sudah. Jadi suasana tuh dicari kayak apa supaya kita taat lawan Tuhan tuh. Gawian-gawian nama Allah kita jauh daripada takwa itu kita tinggalkan. Dan terakhir dan berkata sebagian mereka, takwa adalah beramal dengan ketaatan kepada Allah Ta'ala atas petunjuk dari Allah karena takut dengan siksa Allah Ta'ala. Jadi arti takwa ujar sidin sini kita menggawi perintah Allah Ta'ala itu atas dasar memang dapat petunjuk hidayah daripada Allah. Bukan kita tuh merasa aku kawai dasar aku nang kawa takwa, dasar aku nang kau sembahyang kada. Ingat akan nang kita kawa sembahyang ini Allah jua na iyanya. Nang kita kawa meninggalkan maksiat Tuhan jua nang menolongi kita. Itu takwa aja sedin. Dan kemudian sambungannya di minggu akan datang insyaallah. Berbunyi sudah ya Allah. Berbunyi badataan sudah. Nah, cukup aja mudah-mudahan ada manfaat, ada barakah ilmu diberkati Allah Ta'ala, barataan, selamat dunia, selamat akhirat, dan mudah-mudahan kita ini sembahyang segala-galanya ini diistiqamahkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sehingga gawian kita membawa kepada husnul khatimah, matiba iman, berkumpul lawan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.